Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o apelu ne'e durante nia diskursu ba abertura jornada orsamental ba tinan 2021 iha Ministériu Finansas, Tersa ne'e. Xefe Governu esplika, ba tinan 2021, governu sei la implementa planu barak, atu nune'e governu bele iha kbiit hodi sustenta planu hirak ne'e to'o tempu naruk. Ha'u mós aproveita ne'e, ha'u beira kuandu iha Orsamentu Jerál do Estadu 2020 nian, tinan kotuk, 2019, kuandu debate, ha'u rona katak revizaun orsamentu halo tiha, diretór sira iha kotuk, tékniku sira iha kotuk, muda fali. Ha'u beira de'it ona ba señór Ministru Finansas. Ha'u hakarak tau iha mapa. Muda iha saida, tanba saida mak muda, labele muda tiha, governu muda tiha, diretór ida ba iha kotuk ne'e muda fali. Ida-ne'e ha'u lakohi haree tan. Não é? Tanba sé maka orienta, dirije, responsabiliza é o governo. Diretór, tékniku sira para ajuda. As polítika atentiva, tékniku halo fali ida, ida-ne'e uluk mak halo hanesan ne'e, agora ne'e labele. Agora tenke para ho ábitu sira aat hanesan ne'e. Mas ha'u dala barak dehan ne'e, ita hanoin foun, ema bele tuan, mas hanoin foun di'ak. Ema tuan, hanoin tuan, di'ak liu hasai tiha ne'e. Ela sabe. Mas ema tuan hanoin foun ne'e di'ak. Entaun lori ema foun, hanoin foun. Tanba mudansa ne'e só hanoin foun. I ema hotu tenke prepara ba mudansa. Se ema la prepara an ba mudansa, nia labele fó kontribuisaun di'ak. Ne'e mantein status quo. Status quo ne'e la serve ba ita. Ita-nia nasaun ida hanesan Timor ne'e la serve. Ita labele dezenvolve an. Primeiru-Ministru hateten, governu mós tenta halo ajustamentu kona-ba áreas prioridades governu nian ho órgaun Estadu sira seluk. Octaviano Gomes, Juvial da Costa, GMN.